Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqghaq navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, 862000 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq, garkawv kawv ma, jawqghaer-anr haw-eu laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, 2 Gawrliqtu 3 mof yawhuiq 3 yawzaq 1-anr nae 3 hawr-eu yawzaq 17-anr nae 18-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Ngamaf yawqhar yawqha khanqsaer parjaev gar dur-eu nga lor. Aqcawq janluf-eu lof-aer ngamaf ghae nawmaf jawrgar lar ngae, nawmaf hageuf naeqlaf ni, aqcawq nae ngamaf-euq garkawv nawmaf-anr bofnaeq-eu sanqbof yurlef-eu loq ta lor. Maqngeur nar, ngamaf aqcawq jawrgar ir ngae, aqcawq ngamaf-anr hageuf naeqlaf ni, nawmaf nae ngamaf-euq garkawv bofnaeq-eu sanqbof yurghae-eu loq ta lor. Nawmaf-euq mawrdo-aq, tsawrhaq yawqghaq navluf siqnya guinya ni, ngamaf-euq nuima-anr bofmyanq taq-euq sanqbof pyeuf-eu ma. Nawmaf-aq, Kali nae bofanr lef-awr, ngamaf nae haerlef-eu sanqbof tiqdzae pyeuf-eu mae. Sanqbof heudzae-anr sanquir zmq-awr boftaq-euq maqngeur-a. Daefluf-eu Miqyaer-euq Yawsanr-anr zmq-awr boftaq-euq mae. Khaqlo terbyaf khoertav boftaq-euq maqngeur-a. Tsawrhaq-euq nuima terbyaf khoertav boftaq-euq mae. Nymq-mr Sanqpaq Miqyaer laer aer-eu heu-aq, Yawsanr Miqyaer-anr aer-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-euq Yawsanr-aq, aqdui-anr bibuq bi law-ir laf-euq mae. Aqdui dawqtawvluf myavpyawq-anr saqpar maqdaeq kaq taq-aer, Sanqpaq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer aqdui-anr tantaeq leluf-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-euq Yawsanr jawrgar nae oe-euq yawshaef khanqsaer khoer aqdui-anr tiqjawr sar-iq tiqjawr yawshaef khanqsaer bihuiq dzaeqlar-awr, aqyawf-anr durler ni aqdui-anr bipar larluf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Ngapaeq arjeuq arca-euq arbar diqtaq-euq yawoer deuq-anr hawpov-awr, ngaq-euq aqcan nganyaf aqgeu ghaq aqjox-aer ghae-eu jawqghaer jeqbir za-euq nga laer hawhaw-aer aerni gha luf-eu ma. Uicuiv maqjan-eu arsaer deuq jeqhu mawrlar-euq mae. Aqkuir yawnymr seuq yawpyawv, aqcawq-anr maqdur-eu uq jarlar ghanr, heudeuq jeqhu mawrlar-euq mae. Ngamaf-euq ghawrmawr lafkhoer, aqpoeq aqpiq deuq-anr nae oeka lef-eu jawqghaer jeqbir lafkhoer, uicuiv maqmuiq-eu deuq-anr ngamaf-euq ghawrmawr khoertav yawawr laf-aer povmawr nya-euq mae. Shiqshaq jir-euq ghawrmawr arsaer jawqghaer taef-aer maqngeurni, nuima taq-euq jawqghaer khawf zataq-euq mae. Muiq-eu khawf anr-awr, yawkhav-aer maqmuiq-eu khawf anr-eu mae. Aerkhawf, khoerdeuq-anr aqdui yawkhav-aer maqshar noeq-a. Ngaq nae hawmawr-euq lof-aer ngeur nar, tsawrhaqzaq-aq, maqmuiq maqbyan-eu arsaer deuq muiqlarni ghawqmya jeq janrhaw-euq mae. Ghawrmawr aqkuir aqlaf luv-eu janr-eu, hawq dzanq-eu, myavpyawq bimuiq lar-eu laef-eu, uqduq tsaerkhanr laefshuir laefnav-eu, pyur ghawqmyani jir-awr, myavpyawq jawqghaer bi janrmuiq-eu heudeuq janr-eu mae. Aerkhawf, aqdui-euq nuima taq-eu jeq maqmuiq-eu deuq muiqlarni laejae-eu maqngeurni, aqdui-euq yawlaeq-anr heugar daeqlaef, khoergar daeqlaef laer janr-eu mae. Khoerlof-aer janr-eu khoer-aq, ghawrmawr arghaer lavmuiq-eu navmaqtser, nuima arghaer lavmuiq-eu khavdzaeq-eu mirnae nga laer ngar noeq-eu ma. Aerkhawf, sharnoeq hawsher. Aqdui-euq ghaq-anr aqdui-euq nuima taq-eu jeq muiqlar-eu pawdzer zmq lawnmr-aq, aqdui arnavni muiqdzaeq lar nmr. Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu lof-aer, aqdui-euq jawqghaer-aq, poeqpiq deuq-eu jawqghaer-anr zataq-eu jeqbir jawqghaer-anr taef-aer jirler-eu maqngeur-a. Aqdui-euq yawlaeq aqyawf-anr bafdov naeq jir-awr, aqdui aqyawf ghaq yawf-anr aqyawf baenaeq laf ngae bae-anr taq-eu aqyawf-euq ghoer-eu gaq-eu jeq bisiq bimawr-eu jeq-anr bi lavbyan nya-eu mae. Aqdui-anr Miqyaer-anr bi durler-eu gharduq, Miqyaer-euq yawsanr-euq baoq hawr-eu Miqyaer-euq Zaqmar-euq yawdaef daef-eu jeq aqdui lafkhoer gar mrluf-eu mae. Sanqpaq-or, lafnyir paw-euq arghaer-anr navmaqtser, nuima-anr nawr hawr-eu ngar siqnya ma. Nawr nuikhanr shir-eu tsawrhaq bipyeuf laf-a. Ghawqshaq gaqnya-eu jeq, nuima manr-eu jeq, byan-eu jeq, ghoer-eu gaq-eu jeq bi anr laf-a. Shawrjaev ni ghae-eu Yeqsur-euq arghaer aqdui lafkhoer anrlarni, Yawsanr Miqyaer gar mrluf mae. Ghoer gaq jeq-anr Miqyaer, tsawrhaqzaq deuq-anr maqbyaer, nuima ghawqmanrni taq-awr, bosav sheuqghae luf Miqyaer, ghoer gaq jeq maqpar lar. Ghoer gaq jeq-anr Miqyaer, sarjax dawqdeuq jir iq mae. Iqbax pov maqbaw, nuima paerlar maqkawr-a Miqyaer, ghoer gaq jeq pyeuf mae. Miqyaer nawr lof-aer muiq-eu ghaq, Miqyaer nawr lof-aer duq-eu ghaq, Miqyaer-anr ngar povluf ngae maqmawr-a. Miqyaer nawr lof-aer muiq-eu ghaq, Miqyaer nawr lof-aer duq-eu ghaq, Miqyaer-anr ngar povluf ngae, mirtsaq heusiq khoertav maqjawr nga. Miqyaer nawr lof-aer muiq-eu ghaq, Miqyaer nawr lof-aer duq-eu ghaq, Miqyaer-anr shar povluf ngae maqmawr-a. Miqyaer nawr lof-aer muiq-eu ghaq, Miqyaer nawr lof-aer duq-eu ghaq, Miqyaer-anr ngar povluf ngae, mirtsaq heusiq khoertav maqjawr nga. Shaqyaq-eu jeq, noeqshaq-eu jeq, Miqyaer aqdui-anr maqbi-a. Laqkhaq caer-eu jeq, nuisar ya-eu jeq,